Чӑваш Енре ҫитес вӑхӑтра 4000 ытла ӗҫ вырӑнӗ йӗркелӗҫ. Кун пирки республикӑри экономика министрӗ Дмитрий Краснов ҫӗршывӑн экономика аталанӑвӗн министрӗ Максим Решетников ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗ. Дмитрий Краснов социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн уйрӑм программинче 4000 ытла ӗҫ вырӑнӗ уҫма пӑхса хӑварнине ӗнентернӗ. Ӑна аталантарма пуҫланӑранпа юлашки виҫӗ ҫулта 1404 ӗҫ вырӑнӗ уҫӑлнӑ. 2023, 2024 ҫулсенче 3140 ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ хушӑнмалла. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Патӑрьел районӗнчи индустри паркӗсен инженери инфратытӑмне туса пӗтермелле. 205 ҫемьене ипотека кредичӗпе субсидилемелле. 2022 ҫулта Чӑваш Ен экономикӑн социаллӑ тата патшалӑх управленийӗн тытӑмӗнче цифра трансформацийӗ мероприятие хутшӑнса социаллӑ экономика аталанӑвӗн уйрӑм программине кӗрекен пӗртен-пӗр регион пулнӑ. Ун тӑрӑх 2022 ҫулта кӑна 75 пысӑк тухӑҫлӑ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин экономика министрӗ Дмитрий Краснов каланӑ тӑрӑх, регион хӑй ҫине илнӗ яваплӑха палӑртнинчен те маларах туса пӗтерет. 2023 ҫул пире Ҫӗнӗ Шупашкарта уйрӑм экономика лапамне хута яни кӑтартусене ҫӗклеме май парать терӗ. Ҫӗршыври промышленноҫ тата суту-илӳ министрӗ Денис Мантуровпа Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ирттернӗ ӗҫлӗ тӗлпулура ҫӗршыври экономика министрӗн ҫумӗ Дмитрий Вахруков Чӑваш Республикин Правительствине тухӑҫлӑ ӗҫленӗшӗн тав тунӑ.